Édém boldu dém pírang sagla dungai. Bokolopé ji pédom mane lébík pédak sulung tani dé katoma. Ghotona mane roudo rokompé bí olokké gídai ku yamdak, an olokké. An olokké mane kiba. Ngo ukum dokké, bolokké usang ngo ide Loliti mane tinali ruisé na. Oh, bíkké tinali ruito. Acha. Oko édém pído bí olo gakrim gela. Ide amda lena society émna. Boila gakrim mane dubom bidung akuna. Dubom bilang kulam mane majot. Olokké duko émna kula. Olo ngopna kuna. Bí kara kam mane kongkol gída olo mane gantane émba hokai kane émna. Roil bo choying gela. Sauro dém sakang. Sagla doro maro. Odung ladi dorok, bulupa kabi tokmang tani dém. Acha. Odo thobom na gída amda. Oro mun bí phone apni gela. Ida bulum jonai dungku bona. Acha. Mane olok buari ani kanat jonai dungku bona. Je tani dé. Adam adam tam. Acha. লগতে আছে, আছে। এটা কথা কৈছো। অলপ কৈ দিয়া। Akabati susam ase tasadung. Aru aji utor kotba bí mokolpé nuipu bom neson. Ngok baboi pirak, bí gamin Lolit Pegu. Lolit Pegu. Bole Saporial menjaga dung. So kodai bí yumarem gíyi gísale eneke ambun donam ration pati nam bomi bom salangkul kídakung. Suro bolokké gakir yumge pagel ukum sopom na prai 8ta bojato hobo lage. Amdak pasot bí sagro kuin sagdak amdak. Jitu bekeli tani buari ne ngak katom dak. Amdam boldu dém piras ge sagla dungai. Bokolopé ji pédom mane lébík pédak sulung tani dé katoma. Kolu regam apíngé Bapola Kolbari gutei Neul Borsapuri apíng ukum sugel madungkung. Sulopé tani dém pangkumang. Amdak gomsin ngolu regamém kumpalík dung jebal kipik side bopé. Asile jetia bolop biddak. Bole Lore Sapori hok, Kolia Sapori, gutei bole Ubida Sapori kulbopé regamém ngolu kumpal dung tani dok jodi ladém pamílo.